Aqnymr nar ngar video arbar bar daef teu tawq ngae tiqjawr aqjox jox saqsaq tawq nga laer parbi hawlar ma aqyuif aqnyir deuq. Hawsher video tiq hmq dovlar laer maqawq laf-a de. Teubaqda nae video harmawr ngae tiqjawr aqyuif aqnyir deuq nuima toeqdav hawr nae comment bofnaeq taqngae laer paraer mawf mya arlawq. Teujir nar aqyuif aqnyir deuq arlawq aqsawr sawr-aq ngaq aqdur sanr video dae nuima anr nar khawf ni lawr. Video dae nya mawf nya aqjox jox-aer dae-a laer khawf ni narhaq laf ya mae de arlawq. Ghawqmya maqsiq nya khawf ni har siqnya taef-aer khawf ni aernaeq ma arlawq. Aqjeq mirnae ngar aqnymr aqduimaf aqkaq lawr content janr laer nga nae YouTube janr laer tov-aer ghawqmya maqjanr nga arlawq. Ardov ha laer aer nya paq lawr ngaq ha nar khawf ni arkhof aqciv khof aqdur nga teubaqda nae aqnyir aqmaf lawr yadeuq lawr ghawqmya ghaq bi janr mawf nya arlawq. Teubaqda nae janr nar khawf ni ardov ghaq miqnaeq ma laer maqsiq nya deuq ardov aernaeq ma laer aer ma lawr de. Aqjeq mirnae ngar ardov khawf ni aqmyan par janr keuv maeqshi-awr teubaqda nae aqnyir deuq lawr ghawqmya bi janr mawf nya arlawq. Ardov ghaq miq ma laer tov-aer par tsafgaq lar ma arlawq. Sher nawr aqyuif aqnyir deuq hawle sher video tiq hmq tawq laer mawf laf arlawq. Paw paw caev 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 laer aer khawf ni yawqha garma-eu kanr canlef hawr nae hmq-ar gaqler shaw nar khawf ni aqdoer maqdoer lar arlawq laqkhaq caer nya de. Teubaqda nae aqnyir deuq gawqmuiq ardov deuq gawqmuiq arlawq ngaq aqdur sanr video janr mawf nar janr yawq laer ghaq miq ma laer janr ngae tiqjawr aqyawf ngaeq maqpyeuf-a laer paraer mawf mya de arlawq. Maqsiq nya-eu jeq jav nar khawf ni ngaq-ar narhaq laf-eu ya mae de arlawq. Ngar har siqnya aernaeq ma de arlawq. Jir nar ngaq video harmawr ngae tiqjawr khawf nuima miq taqngae de aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae nga nar yawduir mar-aer saqsaq-aer tawq laf mirnae aqyuif aqnyir deuq harmawr ngae tiqjawr lawr comment bof laf bof laf-aer tov-aer ghaq bi miq mawf mya de. Iqnan laftav nar heulaer taef ma de. Aqjeq jeq bi janr mawf nya laer gar comment bof laf de yawqha navluf. Bye bye.